Aphrangsi akero pilo, media person aphan. To nelitum pini ke ne ning kangpiklo, ning dukpik ano lason jo pini dak Model College along a principal Deepak Kumar Bora alangli itum angjir aphan, itum angjir aphan je lason alang nang kachoklem ke nelitum therakpiklo lapen Karbi Anglong arat therakpik ano. Lasi nelitum asap do labang ke accept un-elo. Je nelitum ning iduk ning ke-oi si non nelitum pini nungve jo. Imethang ahem along lason nangkeklemdet ke nelitum ning dukpiklo lasi nelitum non kijong damji kipu kangtung ke lahenlo. Nelitum pini nungve dak vangsi nelitum FIR ta pi-etlo, FIR chot kali. Nelitum non abang ke alang police atum pen alangphan ha Diphu an pon-etlo, alangphan jail ponji pu lasi jail kethap chot kali. Law and order aron ateng pen alangliphan ingsai vek nangji, alangphan hengtudet mane alangphan pathilot anang ding. Life imprisonment si alangphan pidet nangji, pathilot nangji. Je nelitum Karbi arat aphan nangpatherak, nelitum Karbi arat achot kali. Kadokave ekdom ipei ipo atum an therak nang, ahem asor atum an therak nanglaplo. Lasi laso apot abang ke nelitum ning dukpiklo. Alangphan ke nelitum life ke dak ke chak ta chak un-elo, Karbi Anglong chot kali dak ke pirthe along pensi nelitum chak un-elo. Alangphan abang ke pathivek nangji, lapen ke neli kachiningri dunji Karbi Anglong hamphang asong do-an. Kadokave atum ta nangcherapdun lap nangji laso a-case along abang ke, lapen ke neli mo pen ta pulo, je pu alangli parents atum keningje atenglo, je CEM, EM, MP, MLA atum an nangcherapdun nangji laso case along abang ke important nangdun nangji lapen law and order aron ateng pen alangphan ingsai vek nangji. La-ansi neli lam thengtonkoklo. To, aphrangsi pherangke kam klembom abitung atum an sitame, neli hem ako non ajo baji 12 chokpo apor an alangtum vang pen nangkehumri puta, aphrangsi alangtum aphan akero pilo, lapen kardom. Lahenlo neli alanglitum along pini non apor karjap nang lamthe keningje nangkok abang ke. Kedamtang arni pen an nelitum phan nangkepi aso alangli college along dunbomlo, lapen ke sonong thaksi dak Model College a principal Deepak Bora Kumar alanglitum pen nelitum me-o, halaso ahut ke me-o pen ajoinesi nelitum kachedam chevang anta mesen. Sitame non aphi abang ke alanglitum abang nelitum aphan lason mathaji pu abang ke nelitum pini kai pen ta nelitum abang mathaponpe, sitame nelitum aphan lason meklangno akam keklem, akehingno dak akam nangkeklem apot nelitum neli hem kadokave don ra puriar atum an pen ning oipiklo, lapen alangliphan jasemet kapinrem lahenlo, alangli inut thekser pen reset abang sitame alangli lason keklem abang ke nelitum hoi pen dak purial hoi pen kipuji abang ba neli hoi pen kipuji abang lahenlo. Alangliphan lake labangso Deithor Government Model College along arpu kavedet ingthanpet nangpo. Lapen anchot ta kali si alangliphan ke aron thetan thetan kangsai thek atum ingsai pame pen law and order aron ateng pen ingsai si alangliphan ke phasi pidet nangji. La anchot ta kali neli ako isi abang ke kachiningri lahenlo. La ilitum Karbi Anglong angbong kaprek kaprek asong hamphang asong atum do-o. Lasi la alanglitum an sitame la neli hoi pen chiningrilo, nelitum aphan nangcherap untha lapen labangso akam nelitum sungpiklo, non keklem aphan sitame nanglitum kadokave nangcherap unpo pusi ningthelo pen anparta me Duarbagori along non kedobom EM Richard Tokbi, lapen anparta me Surjya Rongphar non ilitum MLA, anparta me Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum an sitame labangso alam aphuthak a-case along nangcherap unji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Tangte lason Deepak Kumar Bora aphan non nep ingnang-etlo ma? Nelitum mo thana pen kevang an ke nep ingnang-et si dak pen ha Borpathar pondet. Ningve Borpathar si dolo pusi report long. Te nangli laso Deepak Kumar ahem konatlo nangli chini ma? Neli ahem binong abang ke Jorhat si do sitame ahem binong dundelang, athema neliphan nangponpelang iphoi ta. Sitame ne Jorhat town along ma nangdun tha pu kedunbomlo. Pen non alangtum dak quarter along si do. Quarter along kedo ke kadokave tebok terai arat atum an chinilo. Tangte laso principal lo Deepak Kumar dak posting ningkan ko-an dolo nangli chini? Pening pen ke bostu ke ningkan throk running lo. Ningkan throk running. Kedamtang apor ke lason do ma le? Kedamtang Ningkan hini kethom apor an ke abirta longde lason. Sitame non 2024, 25 along pensi mane lason akam lo. 25, 26 along pen. Nangtum la thana pen la kinet kangnang, kinet nang longlo pu pen ke nangtum kagos potro kadokave officially aron nang keklem longlo ma nangtum? Nelitum thana along FIR pinai pi-etlo, college staff atum kadokave dolo lapen ladak Karbi pilo, Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek atum sitame vanglo, KSA atum vanglo, KSU atum vanglo, KSYC atum ta vanglo, la kadokave atum pen sitame nelitum hala FIR lo kepi ahut ta la alangtum anat dolo lapen pilonglo lapen nelitum report pura details longlo. Kalang ke. Tangte laso kethe along ke komat atumsi la evidence kelongdun chenglo laso? Evidence kelongdun a-proof abang ke ini ke staff atum pen ateng pulote ahem apiso masi labangso phone chingki-ut masi inut a-teacher aphan thanlo, lapen halaso teacher aphan than pen ma hala call record binkoklo, lapen aphi masi latum a-proof enbom enbomlo, lapen ke neli hem oso aphan pini apor alangtum nanghang joilo, nanghang pen neli hem oso aphan ladak teacher atum so-arlo atum do bang throk phone ni, latumsi arju pamelo, lapen labangso karju ahut video sitame endunlo, lapen alangliphan arjulo, lapen alangli ahok ahok alam chethan daklo. Ke laso teacher staff atum an sitame ladak FIR kipi along nangcherapdun do ma? Staff atum an dolaplo. Ladak staff non akimi piro third grade atum ta dolo, lapen ke dak teaching staff atum an dolo, officer atum an ke. Kalang.